मालेमगी फंबाक्ता इरमदम मणिपुरना शाना खोनबा जगोई इसई खुद साहाइबगी लमसिंगदा अचौब फिदा अमा कंदुना लाक्ली येलहौ ngैदगे सागोनदुना लाक्लबा फजरब मसाना कया अखोइगी लू तोंगद यारुकपना ngasidi मालेमगी लेबाक कयाना इरमदम मसिबु स्पोर्ट्स की पावर हाउस ने हाइना सैथाबिरी आकाशवाणी इम्फालगी पाउ कांगबुना ngasigi पुंगफम मसिदा पुदुना लाक्सरी मणिपुरगी येलहौ ngैगी मसाना मुकना मुकना हरिब मसाना सी मी अनि पांगलना लौसिंगना मुकनबा ngakthokpa amana amubu ngamnaba khongkhut ki lawsing sizinaduna muknaduna namduna tuhanba asina singma maramsing asidagi mukna kaukhibani hainari mukna sanari ngaida turabadi animak tuminai adubu mathak thangba miduna mukna thaba saknai aduga makha thaba adubuna mukna tuba hainai mamangaida thangta amadi khuchu khula yaudaba matamda apikpa pangal sonba mi singnasu lawsingna khongkhut ki haithoi singthoiba launa yamna laina pangan kallaba wang chawa mibu mukna thaba ngami asumna hakthengnabugi lawsing amadi mahida mina lakchaba yadraba mibu yamna laina lakchaba ngamba manipurgi mukna haiba mahi asi malemgi atopa mafamda phurup amattada leite laisem lakpadagi lereklaba mukna masana si haurakkhibagi matangda leithak leikharol pudin puyada asumna mayek sengna pibirami Hai sakta atinga maru sidabana laipak semba loirabada laipak asibu ngaknanaba masa ani sanamahi amadi pakhang malem nongkhong tarelak koiruduna hanna halakpada phambal sinanaba pautaklami sanamahina nongkhong koiba satkrabada pakhang mapangan sonbanina malem nongkhong tarelak koiba ngamlaroidabada mama leimarel sidabagi pautaktagi mapa ibungo salairel sidabagi phambalbu tarelak koijeduna laipak ningthau oiduna phambal kaki sana mahina nongkhong koibu loiraduna halakpada pakhang phambal kaduna lairamba obuda sauduna manau pakhang babu ngamnanaba laining thau sana mahi masamakna samadon lai shagol ayangbagi masak loduna laipak panba ngamdanaba malem laithak laikha sakhairak manau ibungo pakhang lonna yotki lang thaktuna mayamba sana mahibu langda thuhalle langda thuraba mayamba bu pakhang songsinduna masa phage haina haumukna lengphai chen mongba tajin khurau yetna muknaduna namnaduna phanaba honabadagi masil manau muknaba lakna phanaba thokhi masidagi mukna haibu wahisi hogdokhi haina phongdokli mukna si lai haktaktagi sanarakli haibagi matangda asumna amuksu phongdokli lainung lonja aribagi haktakta lai kangjai shanaba loiraga lai nongsaba amadi lai oknarel anibu lambana duna shanamahi pakhangba anina lakna phana sanakibagi mawongda mukna asi sanahanki lai anisina sanaba mukna di lawron haibadi law humpumari laining thong nongsabana ningong hainei laining thong oknarelna longkhrau hainei nongsabana ningong hunkrabadi namduna mathare aduga oknarelna longkhrau chankrabadi namduna marai thare lai anisina sanakiba muknadagi law humpumari asi thokki haina aribu larik singdu yauri akanba masung lawsing tanabada mukna asi mahaini khulai amani ningthau panduna khunai amagi masak chapchana leiraba matamda moirang kangleirondasu mukna sanabagi wafam mayek sengna thengnari thonglenga purembaga marup oidringaida mukna sanakibagi matang amadi khamba nongban anina mukna sanakibagi wari moirang kangleirongi saisakpa singna ngasi su saithari mukna sanaba matamda mukna gi phijet asi phirol makhal ani londuna setnai ahanbada ningri takatlaga yomsinduna hakchang manungda setpa aduga masigi mathakta anishuba kaptreng phijet mawongda phi amabu tasillaga khudjaina paisinbada thungning thungmang tawba phi amabu manglomda kisi kiraga tunglomda namai yeptuna setnai mukna masana horamdaida soidana tawdraba yadraba asi muknaroi ani phi sinaba asini mukna gi kanglon ningthina khanglaba miyoi amana mukna sanagadoriba mi anidu mukna gi sathupta paktha handuna phi paina hangani phi paiba ki mongdi lamba ani gi khut oi oina yet ki khut pairaga pirai kamya mayada phi pahingani karigumba lamba duna magi khut yetna kisida paidriba makhai atoppadu gi yet ki khut adu lamba du da pahinde paktha bagi phibamdi khong anisi oi yet inchi kuntaret kunipan phakna kamlak chap tingna laipak tagi khudup amarom tamak wangna paktharaga laigani
masibu muknagi phi sinaba kaui phi sinaba haibasina muknagi ahanba tangkakni phi painaba loiraba matungda mukna sanaba hauba yare silliba ozaduna sanaroi anibu kupna senagani mamangaidagi mukna sanarakpa haujikna muknagi senior judge oiriba thanga tongbram laikai laisram pakana akasbani imphal gi pau kangbuda asumna phongdorakle mukna haibase mi ani konara sanabani adu khwaidagi luribadi mukna sanamdai phi set paipsi yam maru oi hana thaina matamdadi mi amdagi mi ngamna honabada phi se saungna setningba adi kuchira si selamme adu hajikti madu yafamdo mukna yasusana dipkiba pirepsina akhoi phi se sap manaba phi de piraga sap man selhalaga akhoi set piraga adu moi sanan bahawali adu loina moi ani se mukna se phinda pusilakanda mukna ya hawibade idi jan yam kupsinna moi kari de swegedage karai da sakri lakadage kanana kari dawduino hai posi yang kupsinna yingna khonai ariba matamgi mukna sida data si laroi pana haibadi pakhang singi mayum pandri bukambugi asinglo pana hasina mayum palaba singi asigi sidimi faidi hena thabanga magmido adu nakana madagi laroi digi amma khangkal ani adi singlo digi amma khalakanda moi ani semka sanangani moi ani sanarba matung sida athabdubuna khungi jatra hena adi mana lairamme magi khujingaktagi khundagi jatra ka khana akanda ningthaugi mamangda amuka moi jingse puselakanda sanhan matamda kariba nipadu phali thoiriba nipaduna ningthaugi muna jatra hena adi mana khanaramme karigumba kanagumba phatta loksing toba sakri phattabana khut yet phi paina khrabasu oidi pahendabasu yaui oigi khutna phi paidringaida low hauduna mukna thanaba honabada bera lainade aduga wafam amana phi sinaba loidringaida khangnam namtharaga mukna thaba sakpasu yaui asumna thaba mukna khutha sidi kaya lemna lognade mukna sanaringaida hakchangi mafam sadabada painaba yade karigumba pairaklabadi atopa amaduna su paiba yai pairoi hairagana makhut animak thadokani phi paiba tharabadi pairiba midusu phi thadoknai aduga amuk nongna phi sinaraga sanaba hogani muknada khongnamna lambadugi khuu mathakki phaibak manungda namboi thaboi tawbo yai masi lai haktakta oknarenna nongsabada tawkhiba adugi mawongni tawbatabu pangnadi thokte khongpaknadi kawba yade khutna phuba thinba khauri metpa yade law tawnaраklabadi khudangna ngakthi chapnabadi yai muknada phaigan marudagi makha hanthana khutna painade phaigan maru phawbadi karigumba law okpada painabasu yaui tawbatabu pangna painade aduga phi sinaba matamda law tawnarakpada karigumbada khut nanthokhtuna laibakta chauba amadi khuu laibakta yauba yade shaurabadi mukna adu ture haina lawthoi law torakpada animak chap manana siepna natraga upna tuminnarabadi mukna thaba masung tuba haina longnade phaiduni haina longnai phaidu tarabadi amuk hanna sanai mukna thariba mi aduna turiba mi adubu ningthina konkatlaga hogat minai aduga law torukpada sanariba anidu tongan amana upna aduga amana longna tarabadi upna tariba miduna mukna thabani haina longnai mukna gi lawron loksing yami thananaba tuhannanaba amadi mukna thananaba gi maru oiba lawdi ningong law khudong law amasung longkhrau lawni law ahum sigi amuk lawron humphumari thokna khaidoi mi tuhannanaba lawron kunthani thoini aduga tudanaba okpa lawron su kunthani thoini mukna gi maru oiba law khara pallabada ahanbada phi sinaba ani subada khongdon netpi ahum subada kamla kotpi mari subada ani kotpi manga subada khudong taruk subada subtek taret subada ningong nipan subada haibong kabi mapan subada chepching tara subada khuu thaibi taramathoi subada khudong haifu taranithoi subada longkhrau ngaplei tarahumdoi subada longkhrau thakin taramari subada longkhrau taramanga subada longkhrau haichan amasung tarataruk subada mapan longkhrau hairiba sing asini mathakki law sing asi asang awok haina leigani yetki asangba tarataruk oigi asangba tarataruk yetki awokpa tarataruk oigi awokpa tarataruk apunba law masing humpu marini law changbada sizinaba law kharadi
अहानबदा लेंगलो अनीसुबदा ngakleibi ahumsubada khut chatpi marisubada khadangna pambo maruda takpa asina singbani Manipurda mukna asi chingmi tami khaidana mamang thaktagi sanarakpa Yelhou Masana amani Maitai pangal singsu mukna sanabada saruk yari Manipurda mamangaidagi hauna matam ahumda mukna sanarami matam singadudi ahanbada umanglai haraubagi lairoi numit natraga haraubu noma watlingaida sanaba mukna अनीसुबदा नुपा मचा सिंगना याउसंग मतमदा सानब मुकना अमदी अहुमसुबदा निंगथौ पालिंगैदा लैपाकी जात्रा खनबगी सानब मुकना सिंग असिनी लैसमलकपदगी सानरक्लबा मुकना मसाना सि मतमगी अहोंग कया लाकपदगी ममी सामथरु रबसु हौजिक्ति अमुक नहोंगना अखंग अहि कयाना अनौब कांगलोन सेमदुना सेमगलकपदगी अनौब मसा मरेंग फंदोरक्ले हौजिक्की मिरोना काउरुरब मुकनाबु अमुक सेमगत छागतुना योखत पिरिबा All Manipur Mukna Association gi Joint Secretary Oiriba Nambol Khabi Awang Laikai Retired Assistant Professor Irom Bor Babuna Akasbani Imphal gi Pau Kangbuda Asumna Phongdokli Manipur gi Ariba Masana Mungnaba Haibasi Ningthou Palingi Matamdadi Yamna Pamana Sanaba Masana Ma Oirami Adubu Second World War gi Matungdagi di Hariba Mungnas Yokat Pinable Tabadagi Para Sidabagum Torode Adubu about 1980s ki adadagi All Manipur and Mercenary Association linkatuna si manungda haiba mungna masana si su yausulaga yokatana lakpani adu tongana 1984 gi adudagi di mungna association linkatjare loinana annoba rule semjare si matangdagi di state level gi mungna tournament torpa adidi tei lanai groups ni torpa degi hojik mukti mungna se miyamna pamna ba masana ma oire Mamangay matam sanarama mungna kusanadi sanabagi pak chawba ali matam asileramdi hojiki matam da no munagi masamida jiri mungna sanabagi pak chawba matam magi phi mayama ma jikseme aduna asida tholpa kaikumba chayana ba mayama simaji leitre mamangay dadi phi chawbagi amadug mayam lerambadu hajikti madugi kudung sadabadu madi leitre mungna sanabagi pak chawba chi hojiki matam da akogi 7 meters diameter ni aduga madugi manungda 6 meters gi diameter amaga ko yi masibuna mayagi sanaba mana khangi duga mapangi leiribasina ko 7 meter diameter sina ko outer boundary haina mapan ki lei haina mana koina thami ad mungna gi chawkhanna ba honna basig matangda mungna association kaktan honna badadi masigi chawkhanna bagi yokana matang si kitang wana thokani hana khanjai aduna manpur sarkar gi maigei degi su Sentung matang adi budget hapiba loinana Khelo India gi asida leiribasida khoi muna bu include to birgadi ate lopis tena sakhangba amasung miyan sakhangba ama oigani haibigi thajaba lejai aduna khoina manpur gi government su sakhang biu loinana muna chawkhanaba asi honne biu haibisi thamjage Leptana honglakliba malayamgi awan basida magi phurup singi mahausadagi sagonaraklaba masana jagoi isai nat chatnabi kayabu chakshinna yokot narakli aikhoisu iramdam asigi Yelhou Masana mukna asibu yokatuna ngasigi mirol aikhoina inatpu kanjaduna malayamgi mamangda aikhoigi phajaraba Yelhou Masana singidamak chawthokna hingnaba hotnaminaba matam oire Matangasida Akasbani Imphal gi Pau Kangmun Puthokpa Akhanaba Thoram Yelhou gi Masana Mukna Loijare Thoram asigi aiba Thokchom Jogendrajit News Editor Thoram Puthokpa Gangte AD News Lanthok Chariba Ngangom Kiran